الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Axi no da xa kuɲo da xa xanta, kuɲinden do xantanden palle, o wa mundana taxu joppa taxu ku benu, o ga yaxare jaman calle kitere gana na bangandi misiden di. Ya alhamdulillahi, taxu kunta gilono. Digan deppunnuta, a na fami na fanna xoro, kudo axi yaxarunŋa, o sara yaxaru, o gidan yaxaru, o yakko, o ren yaxaru, in kata tunu nanti, shariyan di ro kan xolle di misidin callen noxondi. Shariyan ŋa a da mani dagandi dangani misidin callen di, a di kaba maniya misidin callen di. Alhamdulillahi, xeerin po xoore ɲani, yaxarun na ɲa nanti wa sikki yugun palle misiden di nan calle. Bawni, yaxaru ku benu gani mumini hananun ŋa, key mato noxondi, i ho gabe ladan ɲi nan cigi do faren batte misiden noxondi nan calli. I ɲi sallini faren misiden noxondi. Faren ɲimme da koda nan to maxa Alla komo yaxarun kaba, Alla kan dagayen ŋa. Ken bire an ta gemme sire dangani an nan barti yaxare do misiden dagayen naxa. Nxa yaxaren nan daga misiden di kuna, Allahu subhanahu wa ta'ala di xi faren ŋa, i da shariyan shartinu yugo na saxa kamma. Ya o dan ku taxu beno ga di joppa, o wa kun shartinu bangandini fonne fonne. Lenko ga jongene no kube kenniya. انصراف النساء من المسجد. Yaxarun dagaye bakka misiden di قبل الرجال, yugun kane. Salamun ganda ware, haqiqa yaxarun pinanu an xawa ɲana seru ya kunga misiden toxo. Yaxarun pinan xawa ɲana seru ya i ga bakka misiden di yugun kane. Nxa yugun po gabe lenki ɲa xortinto. Yugun po gabe lenki, i dagana halleya, i gana, i dagana kendaɲi almami ŋa dugutene salle. Salamun ga wore bane ta i hinano angilli. I haygara yaxaruɲa sigiran lagiya key. I haygara yaxaruɲa sigiran lagiya. Yaxaruɲan xawa ɲana kella haladi. O na rogoro faren kagu ɲaxarin digamen ŋa, ken ŋa ni Ummu Salama ya, radiyallahu anha. Ummu Salama faren ɲaxe ɲani, Alla ganda dunge bakka maxa. قالت, a ti, كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, Alla faren ɲi nemoro kise ga kamma, إذا سلم, a gana salamun ŋara bane, قام النساء, yaxarun ɲi xusana gilli, حين يقضي تسليمه, dimma be faren gana duguti salamun ŋa, yaxaru ku xa gadi salamun dabari bane ta, yaxaru ku ɲi xusana gilliya. ويمكث هو, nxa faren ɲimme ke ɲi wuccunu, faren ɲimme ke ɲi sabatini, في مقامه, i sigi dingira ke ma annati a salli batte ke di, يسيرا, wuccinne, قبل أن يقوم, katta ga gilli nan bugu misiden di. قال, Ummu Salama ti, نرى والله أعلم. O ku xoni wa ŋalle Alla na tu. قالت أم سلمة. Ummu Salama ti, أن ذلك كان, nanti faren ɲi ken taxi wucce ɲana, a may dungene gilli a ɲaŋi halle na salamu ke wara, a ɲi ken ɲana mani sababu da, لكي ينصرف النساء, kudo yaxarun nan daga, قبل أن يدركهن أحد, katti sere ga dagana legiya, من الرجال, gelli yugun. Hadise kundo Bukhari da filla, hadise numéro 875. Yo, ken biren ŋa Imamu Shafi'i ti, a ta xanunte ɲani almamin dangani, a dugute halle salamu ŋa, a dugute halli sallen ŋa nan cabati battendi. A na zikru ɲugo, a na ken dabari i taxu batte ke di. Mani dangani kudo yaxaru benu ga salli da batte misiden noxo kunnan kati bakka nan daga. Yugu ŋa na yitini mbugu waxati be, ken da ɲi yaxarun ŋa kun daga kita, kun latu. Lege nta xa ɲaana yaxarun ŋa. Yugu nta xa legene yaxarun ŋa. Ken bire axinu, axi yugo, axi yaxaru, a hay ga bango dangani ke hadise bane noxon di, nanti janka gollen ŋa ɲi kebe kamma faren kiyen ŋa sallallahu alayhi wa sallam, ken ne nanti salamu ŋa nda wara yugu ɲi sabatini batte ɲa di. Yugu ɲi taxuni batte ɲa di. Mani dangani ni zikrunun dabari, mani dangani kudo yaxaru benu ga salli di batte kunnan kati bakka na lato na ɲi i kun ɲugu ganda giri ken palle i ganta legene yaxaru. Xallenki ke haraxi. Yaxaru ɲa hay ga ɲa muɲano ŋa misiden noxo, yugu ɲa wurano ŋa bakka misiden di. Na ɲi misiden callen ni wajibi ɲa yugon kamma, a ga ni wajibi ŋa yugon kamma, ken bire yugo ɲan xawa sabati no nan toxono. Misiden callen ni sunna yaxaren pakken kamma, a ga ni sunna i kun kamma, haqiqa kumpinono an xawa bakka. Yaqin hinya hay go xusa hara xillenki. An ga da miside be ke, ke lada sabatinten ga no, faren dan ke sunna sabatinten ga no, yugun na sabati misiden di yaxarun na bugu, a na loxa. Yo ken bire waxatin kiɲe, axi be ga no digamen mugu, an ga miside be di, an noxon xurandi misidi dunkonda, ti hikma ya, ɲaŋi moxo sire ya, nanti tonŋu sunna ŋa ni kebe ya, yugu ɲan xawa sabatini misiden noxo i na terinke i na kude. I na beran kini yaxarun ŋa, na waxatin kini yaxarun ŋa, yaxarun nan bugu misiden di i nan daga. Nxa yugun na bugu, yaxarun na toxo taxunu misiden di. I na toxo gugandini. Yugo wa hinnawa, yugo nta hinnawa. Axinu hinta xawa ɲaana ken moxo di. Silami, o na walla do Allah xallen ɲa a da fare Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Faren di xarande muɲi kundu ya. I kuɲi toxo miside ɲa di yaxarun na bugu. Waxatin kiɲe o xana ke sunna o na a sabatindi o taxun noxo o misidun noxondi. Ncimendi famiye kite ke nukuya. Tuwano mun kefe ke kamma mi ga babu ɲimme katta ke di. Koyo goda digamen joppa nuku be. Insirafu nisa'i. Kitabu gumenti faslun, keni fatan pance ya, insirafu nisa'i, nanti yaxarun ŋa kun ŋa dagana, min al masjidi, bakka misiden noxondi, qabla rijali, yugun kane. Xalenki yugu ɲa haydana yaxarun toxo misiden di de. A, ke hara xero da minnai. Fona ro yimmen ŋa nanti, kebe gani silamaxu ke dina ŋa fofo ma toxo fare Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, a ganta ta gara bangando da. Yaxare an zikru, a dabar nan toxo killendi. Salamu ŋa woreta ante hunu ŋutu daga, ken ɲan pasanda. Daga ken ɲan pasanda. Zikru kebe an ga dabar ni killendi de. Tuwanonti hari yugo an ga na toxo an batte ke di na dabari ken ɲan pasu. Yaxa ken ga he har nan toxo killendi kattan karay, kattan golliranŋa, an na dabari a rageneya. An ke ɲaxare be an ga da salamu ŋarata, an pijabun timmanten gaŋa. An ga da an cuturanu londi xoy Alla ga da muran maxa moxo be. An ke mumini yaxare ke, an du xoto killen laga daga. An zikru ke dabari killendi. Nafila har yugu, har yugunde, farenti na nafilan dabari i kanun noxo, ken ɲa barajen nan xora dinanti na dabar misidin. Fama baluka bin nisa. Yaxarun xa xallen ni kaŋa. Yugun benu misidin callen ŋa ni kamma wajibi ŋa, i na nafila i kanun noxo, ken ɲa barajen nan xora dinanta i na nafila misiden. An ke ɲaxare be an ga na farlan callen callan kandi ken ɲa barajen nan xora dinanta na salli misiden di. An nafila na misiden xadi kamma xo xadi. An ga da salamu ŋara, almami ga da salamu ŋara ta an ken nangiri. An zikru ke dabar killendi. An ŋirdu ke dabar killendi. An ga na kiɲa an kara na ɲa ma dugu te yirdu ŋa a timmandi. Nafila be ga maxa an kiɲa halle an kompende an nafilan dabari. An nan ŋanni an xalasindi Alla da. Haqiqa mare ɲaxarun ŋa. Mumini yaxarun ŋa i na xanen citinten ŋa ke dina da siri. Yanqa tampiye be gi kamma hi gabe a na no dinan noxondi i ganta kentu. Ya, o da ŋanniyen ŋutu, ke taxe be hay ga joppe, o da joppa misirin xibare ɲa xawa jokkini har hitananu kebe ga yaxarun nafana i dinan noxo. O Alla ɲagana Alla gando a. O dinan famundoya, yugo kafu yaxare. O su muri hongani kebe kenne arjanna Alla ganda ke ɲoda. Arjanna xa kite killen ne o nan cukke do fare Muhammadu daga killen ŋa sallallahu alayhi wa sallam. Alla ga nda ken noxondo su dangani, no sabatindi fare Muhammadu daga killendi. O na sagay, yaxare, salamu nga nda ware tan nan xawa gilliya. Ya xanda ɲi yugu nga xa samana, yugu makata hamunu, a xara wa toxo taxunu. Inshallah, taxe be tana hayirini, o na ra bangandi yugundo yaxarun ga me ɲini miside lo raqqe nga na ɲaxambi meri ken xa kiten ni kanga. Alla ga na dunŋe taxe be ga rini ke falle, yo ken taxe wa ɲaana ken ŋa, inshallah. O na ri sigero na ti, ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.